Bruxismo. Definición: hábito involuntario, normalmente nocturno, de apretar o rechinar los dientes por tensión. Puede generar dolores de cabeza, oído y muscular de la mandíbula y cuello. También desgaste de los dientes e incluso mordeduras en labios, paredes de la boca o lengua. Sentido biológico: se trata de una agresividad reprimida que no ha sido manifestada de forma normal y en vigilia, y que se manifiesta de noche, normalmente. Muerdo lo que no he mordido durante el día. Conflicto, yacente o fantasma, transgeneracional. Es como si el muerto hablase por la noche. Conflicto de negarse el placer. El placer está prohibido. Conflicto de secretos que deben callarse. Es perjudicial que me exprese y diga lo que pienso. Gesto de hablar en silencio. En relación con el rol de padre, sin permiso.